Nag hmo peb tsis tau ntshis na yom. Ub, daim no ntug a. Tsis pom plaub hau tsis ces ncuav muaj plaub hau. No mas los lom zem lom zem. Cov no ntxiv thiab no tau. Cov no ces sam lug na, npej ua niag ncuav koj phim saib na. Tsis muab zog tuav. Ib tuav twb ib Pauv pauv sab. Tau ib npaum thiab. Tsis nyob ob leeg xyuas ha. Peb tuaj tuav ncuav coob leej coob tus tshaj li na. Aub tib si. Thov nkawd txiav txiv rab loj tag npaum yom. Lub nyiam qhov loj xwb. Hnyav rau. Txhob hais lus os. Koj saib, koj saib koj phob, koj saib leej twg mas. Hais lus kos ne, coj hais lus kos ne mus zov tub sab yam. Peb tuav ncuav tsam no pom kev kiag na. Tag kis no ces peb maub tuav xwb yom. Tab sis ib nyuag tsis tshua ti dab. Tau, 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 yuav no. Txheb tuag, neb txheb tuag, txheb tuag lawm. Laim yog sab ces pauv lawm. No mas koj txhob hais ib pliag mus. Thaub Ntsab Lis thiab mus nkawd tais tais mus txiv qhov lej nram kawg mus txiv pij los, txawm tseem cia li hais ua hais no, ces kiag tau thaub sua thaub nplaig hlev thaub tsum. Thaub nplaig hlev thaub tiaj lias tav kawg. Sim, sim. Thaub sim, thaub sim tau ob tug nrhiav ua siab. Peb tej no mas kuv tus hab tsau txhuv mas ntau li ntau ntshe hab tseem ib dab ntxiv los. Kuv tsau txhuv ntau lawm na. Cov suab thaj qab qab ces pawv tas. Cov muaj hniav xwb cua xwb pais tas. Koj yog nej tus ntxhais. Tsis npaum cov pob txha. Tab vam wb twb tias los mas seb nkawd pheej aus lub sib zog ntag. Ob tug no twb sawv tag kis no los ntxov ntxov los cub mov, ob tug no twb los daws dauj no. Ob tug no twb nyiam daws dauj. Cov lub daiv ntawm lub tsu na. Poj tsis muab rau, muab rau tas li tsis hu dua. Yuav puab rau thiab ne los. Suav ib tsu los. Nyuam qhuav coob coob mas. Pog yam pog los lig luaj li os. Pog li os pog. Pog tsis lab hais tes thiab. Rau tom no mas, rau tom qhov ua tom no mas. Neb tso cov qab pem hnab tus kav los los. Koj tias kom tso cov ib no kuv muab cov ib kuv zawv tsau a. Ob tsob li, ob tsob li, tsob ntawd tsob ntawd, ob tsob tuaj luj luj tag. Yus tas yus thib ces tsis kho li hos. Lwm zaus mas tshiav dua mas rov tuav dua. Ub, ntshav tas muag ces tsis txawj los. Twb caum nws tas lawm tau cuab nyuam coob ntsis. Tau li. Ntshav ncuav los zoo nkauj. Mas tuav los txawj mas thab los. Cov koj tsev.